Incwadi kaMikha, isahluko sesi-2 iyafundeka. Athi ke abo bacinga ubutshinga, basebenza ububi ezililini zabo, abathi ekukhanyeni kwengomso babenze, ngokuba isandla sabo singuThixo wabo. Banqwenela amasimi bawahluthe, kwanezindlu bazithabathe. Bacudisa umfo nendlu yakhe, indoda nelifa layo. Ngako oko utsho uYehova ukuthi, yabonani ndicinga ububi ngale mizalwane, eningayi kuzikrola iindamo zenu kubo. Ningahambi ngokuqhankqalaza, kuba lixesha lobubi. Ngaloo mini kuya kwenziwa umzekeliso ngani, bameme isimema kuthiwe kwenzekile, sibhuqiwe sabhuqwa. Isahlulo sabantu bakowethu usananisile, hayi ukusisusa kwakhe kum. Amasimi ethu uwabela amaphamba. Ngako oko akuyi kuba naye ukuphosela ulutya kwiqashiso ebandleni likaYehova. Bathi, musani ukuwisa intetho, bawisi-mthetho. Ukuba abathe bawisa intetho kubo abo, akuyi kubuya mva amahlazo. Wena kuthiwa uyindlu kaYakobi, uyazekaneka na umoya kaYehova? Kukwenza kwakhe na oku? Akalungisi na amazwi am kowamba ngothe tye? Izolo eli bantu bam basuke bangutshaba. Nibahluba ingubo ende yokwaleka kwengaphantsi, abadlula bekholosile, bengathandi kulwa. Abafazi babantu bam niyabagxotha ezindaweni zeziyelo zabo. Ebantwaneni babo niyazithabathile izivatho zam ngonaphakade. Sukani nihambe, kuba asiyiyo indawo yokuphumla kwenu le, ngenxa yobunqambi bayo obonakalisayo kakhulu. Ukuba bekukho umntu ohamba nomoya, exokisa ngamanga esithi, ndiyakuwisa intetho kuwe ngokusingisele kwiwayini nakwisiselo esinxilisayo, ebeya kuba ngumwisi-mthetho kwaba bantu. Ndiyakukuhlanganisa okunene, Yakobi, uphele. Okunene ndiyakuwubutha amasalela akwaSirayeli. Ndiyakubenza babe banye njengempahla emfutshane yaseBhotsera, njengomhlambi ophakathi kwedlelo lawo. Bayakuxokozela ngokuba baninzi kwabantu, unyuke phambi kwabo umgqobhozi. Bayakugqobhoza, bayangena esangweni, bayaphuma kwangalo. Ukumkani wabo uhamba phambi kwabo, uYehova usentloko kubo.